Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Коронавирусы инфекци ма парахаты ныхмӕ тохы оперативон штабы раразмӕгонд ӕрцыд паддзахадон арӕн ма байгом кӕныны фӕдыл фарст. Сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуат, тренажертӕ ӕмӕ беседкӕтӕ. Хӕрзарӕзт ӕрцыд горӕт Къуайсайы парчы территори. Национ музейы мысыдысты 100 азы размӕ ӕрцӕуӕг трагикон цаутӕ. Коронавирусы инфекцийы ма парахаты ныхмӕ тохы оперативон штабы раразмӕгонд ӕрцыд паддзахадон арӕн ма байгом кӕныны фӕдыл фарст. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли куыд банысан кодта, афтӕмӕй сӕйрагдӕр у ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад. Уӕрӕхдӕрӕй Тедеты Розӕйы репортажы. Фыццӕгӕм августӕй фӕстӕмӕ хицӕн категорийы ӕмбӕстӕгтӕн фадат уыдзӕн Хуссар Ирыстоны территоримӕ ӕрцӕугӕйӕ дыууӕ къуыри карантины ма фӕуын. Республикӕмӕ ӕрцӕуын кӕй фӕнды, уыдон хӕсджын уыдзысты, цӕмӕй Цӕгат Ирыстоны рацӕуой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг басгӕрстытӕ. На прошлом совещании мы договорились, что Министерство здравоохранения подготовит предложение по возможным таким снятием определенных ограничений для отдельных лиц, имеется в виду для лиц, которые переболели, у которых в организме есть антитела. Граждане должны понимать, что если при прохождении всех этих процедур у него окажется, что нету тех данных, которые необходимы для того, чтобы он без карантина заехал домой, они должны понимать, что они обязательно должны пройти карантин по возвращению домой. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад ныридӕгӕн бацӕттӕ кодта сӕрмагонд схемӕ карантинӕй ссӕрибар кӕныны нысанӕн. Это набор из трех тестов, которые обязательны для того, чтобы решить вопрос об освобождении от карантинного пребывания, которые проводятся на территории Республики Северная Осетия-Алания в лабораториях. Информация об этом дополнительно будет представлена и распространена информационными источниками, а также предоставлена в консульство Республики Южная Осетия в Северной Осетии Алании. И по результатам тестирования информация предоставляться будет гражданами непосредственно в консульство, затем соответствующим образом оформляться и в режиме онлайн передаваться в Министерство здравоохранения, где в ближайшее, в короткое время будет определено решение по каждому гражданину, который был подвергнут тестированию. Это решение будет доведено до каждого гражданина, и в случае положительного решения об освобождении от карантинного пребывания гражданин будет возвращаться согласно отработанному механизму и уже по возвращению на территорию республики будет препровождаться по фактическому месту проживания. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕугӕ ӕмбӕстӕгтӕ хӕсджын уыдзысты ногӕй тесттӕ раттын. Единственным условием, которое мы ставим, все-таки это необходимость после возвращения, в случае благоприятных результатов анализов, в обязательном порядке подвергаться тестированию уже в условиях республиканского медицинского центра, находящегося в городе Цхинвал, забору материала на ПЦР-диагностику для того, чтобы еще раз убедиться в том, что этот человек лишен всякого риска для заражения окружающих. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрӕн бахӕс кодта, цӕмӕй цӕрджытӕн фехъусын кӕна лӕмбынӕг информаци, карантинӕй ссӕрибар кӕныны тыххӕй цахӕм процедурӕ рацӕуын хъӕуы, уыдон фӕдыл. Ӕмӕ ист ӕрцӕуой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ, цӕмӕй карантины уӕвыны тыххӕй адӕмӕн арӕзт ӕрцӕуой хӕрзвадат уавӕртӕ. Население и те граждане, которые собираются приехать в Республику Южная Осетия, Георгий Феликсович, должны четко для себя понимать, где они могут сдать эти анализы, куда они эти анализы должны представить. И какой порядок будет уже возвращения этих граждан в республику домой к себе. Ацы куысты стыр бӕрндзинад ӕвӕрд цӕуы ӕрмӕст республикӕйы Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадыл нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр ведомствӕтыл дӕр, банысан кодта Бибылты Анатоли. Не затягивать процесс возвращения этих людей. Я бы хотел, чтобы вы это проработали, Дмитрий Николаевич. Это непосредственно касается консульства, непосредственно касается Минздрава, непосредственно касается, Марина Мухаровна, вас, пограничников, и чтобы все действия, они были согласованы, чтобы никакого, скажем так, дискомфорта при шагах, которые необходимо будет делать человеку, чтобы он не испытывал. Оперативон штабы ӕрдзырдтой паддзахадон арӕн бакӕныны фарсты фӕдыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы къухдариуӕгадӕн бар нӕй, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны цӕрджыты тӕссагдзинады ӕппара. Уымӕ гӕсгӕ раразмӕгонд ӕрцыд фӕндон, цӕмӕй фӕндаг ӕхгӕд уа 31 августы онг. Это большой риск в большей степени для людей с хроническими заболеваниями, это большой риск для людей старшего возраста. Подвергать их жизненной опасности мы не имеем никакого права. Думаю, что дорога должна быть закрыта и на август месяц, то есть до 31 августа. Если все будет в порядке, то снять карантинные мероприятия несложно. Прекрасно понимаю, что тяжело. В этой ситуации находимся все мы. Я обращаюсь к населению, чтобы с пониманием отнеслись и относились к тем действиям правительства республики, которые направлены, еще раз подчеркиваю, на обеспечение безопасности населения. Прекрасно понимаю, опять-таки, возмущение, но мы все жители Южной Осетии, все как один вместе боремся против этого недуга. Вместе противостоим для того, чтобы это не проникло на территорию Южной Осетии. Вот это мы все вместе должны понимать. Карантин бакӕныны фӕстиуӕгӕн бантыст республикӕйы стабилон уавӕр бахъахъхъӕнын. Ныры рӕстӕджы карантины ис 138 адӕймаджы. Стационары коронавирусӕй рынчын ис иу адӕймаг. 70 адӕймагӕн та фӕцис сӕ карантины уӕвыны рӕстӕг ӕмӕ сӕ рафыстой абон. Рынчындоны бынӕттӕ кӕй ссӕрибар, уымӕ гӕсгӕ паддзахады сӕргълӕууӕг бахӕс кодта, цӕмӕй организацигонд ӕрцӕуа Цӕгат Ирыстонӕй не мбӕстӕгты радон къорды ӕркӕнын. Карантин бакӕнынӕй фӕстӕмӕ консулон хайады хаххыл республикӕмӕ ӕрцыдысты 1000 адӕймагӕй фылдӕр, 400 адӕймагӕй фылдӕр та ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ радмӕ. Тедеты Роза, Бететы Алим, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Райсом дын фарӕстӕм июны уагъд ӕрцӕудзӕн комкоммӕ эфир, кӕцыйы рӕстӕджы цӕрджыты фарстытӕн дзуапп дӕтдзӕн ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Тотчиты Георги. Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕн 31 августмӕ ӕхгӕд кӕй уыдзӕн, уый республикӕйы цӕрджытӕм ӕвзӕрын кӕны хицӕн ахаст. Нӕ исӕн къорд бацымыдис кодта, адӕм куыд хъуыды кӕнынц, уымӕ. Костя мӕ зӕрдӕмӕ нӕ сӕ кӕсӕн хъӕр босӕн хъӕр, фӕлӕ куыд хицауады хицауады адӕм куыд сты, уыдонӕй хуыздӕр хотын, потому что уыдон информаци уыдонмӕ фылдӕр ис. Санэпидстанция фылдӕр информаци алкӕмӕ фылдӕр мӕ. Кӕд зӕгъынӕ, кӕд загътой афтӕ къуымодор кӕнӕ, значит, есть острая необходимость. Ку фегъустон, что президент бахӕс кодта, цӕмӕй тестити хабар фӕслабидӕр кӕнуй, значит, урдигӕй чи сӕуа, тест сарӕзта, кӕд здоровый давад рашу. Мӕнӕн имӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ. Уымӕн ма ӕз нӕ рынчын нӕ дӕн, ӕндӕр нӕ дӕн. Ма ӕз уыцы тест куы сыздавод кӕнын, мӕ хӕзырмӕ босӕвджынӕн, ма самоизоляция куыд ызджы фӕбудджа. Раст ам кӕсах кӕ уже цыппар фылдӕр у, ӕмӕ ноджы нӕ нӕ кӕсах хорз фӕлӕ бацсараз. Мӕ нӕ пайвоя. Положительно отношусь к запрету пересечения границы, так как риск заражения все-таки существует. Иуӕй низӕй тӕрсӕм, куы нӕм ӕрцӕуа, фӕлӕ иннӕтӕ сывӕллӕтты дӕр уырдыгӕй. Мӕ лӕппу фсадмӕ кодтой, мӕ фӕндыд йӕ фенын. Сывӕллӕттӕ уыдис, ӕлдар мӕ лӕг нӕ федта. Уый рост кӕны, уымӕн ма уым фылдӕр иттӕ рынчын дӕ. Сӕ постоянный хиӕдты кожа дон дӕр жизнь тыхджындӕр. Номыр вот дзӕбӕх у нормально, президент рост кӕны. Дарддӕр дӕр куыст цӕуы цӕрӕнуаты проблемӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕртӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзары. Уыдон арӕзт кӕм ӕрцӕудзысты ӕмӕ сӕ цал фатеры уыдзӕн, уый фӕдыл у народон ӕрмӕг. 2002 2002 дыккӕгӕм азты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ацы аз ӕрӕвнӕлдтой ӕртӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты арӕзтадмӕ. Уыдонӕй сӕ иу, хсайфатерон цӕрӕн хӕдзар, арӕзт ӕрцӕудзӕн Хъайтарты уынгыл, ӕмӕ 275 фатерон бӕстыхӕйттӕ та Ирӕтты ӕмӕ Гуыбаты ӕфсымӕрты уынгтыл. Братьев Губаевых в настоящее время ведутся демонтажные работы. Уже до второго этажа они провели демонтажные работы. В ближайшее время они приступят к основной части работ. По жилому дому на улице Остинской, там демонтажные работы практически завершены, вырыт котлован, и также ведутся подготовительные работы, в том числе и по прокладке инженерных сетей к этому объекту. Арӕзтадон объекттӕй дыууӕ сты ӕмхуызон ӕмӕ сты 75 фатерон бӕстыхӕйттӕ. Уыдон уыдзысты фондзуӕладзыгон ӕмӕ фондз бахизӕнимӕ. Иу бӕстыхайы уыдзӕн 15 иухатӕнон ӕмӕ 15 та ӕртӕхатӕнон фатертӕ. Ирӕтты уынгыл бирӕуӕладзыгон бӕстыхайы арӕзтадӕн рахицӕн ӕрцыд 239 милуан сомы. В этом году запланированы 100 миллионов рублей по инвестиционной программе. За счет этих денег будет возведено само здание, то есть корпус будет сделан под кровлю. Все это будет подведено. В следующем году уже внутренняя инженерия и отделочные работы. Ахӕм ӕнгӕс куыстытӕ цӕудзӕнис Гуыбаты ӕфсымӕрты уынгыл, арӕзтцӕуӕг цӕрӕн хӕдзары арӕзтады рӕстӕджы дӕр. Ныры рӕстӕджы куыст цӕуы ӕмдзӕрӕдоны зӕронд бӕстыхайы ахафыны фӕдыл. Цоциты Марианна, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд, абон. Хӕрзарӕзт ӕрцыд Къуайсайы центры уӕвӕг парк, уый раздӕр дӕр уыд ацы горӕты цӕрджыты уарзондӕр бынӕттӕй сӕ иу. Ардӕм ӕрбацӕуынц куыд хистӕр кары адӕм, афтӕ фӕсивӕд дӕр, кӕцытӕ ма ам фӕтренировкӕ кӕнынц тренажертыл. Къуайсайы уыд нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Парчы сӕвӕрдтой сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуат, тренажертӕ, беседка, цыран сӕрдыгон тӕвд рӕстӕджы гӕнӕн уыдзӕн аууоны абадын. Территорийы ӕнӕхъӕнӕй дӕр хӕрзарӕзт ӕрцыд. Ам сӕвӕрдтой быроны урнатӕ дӕр. Цӕрджытӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ Къуайсайы центры иунӕг парчы ӕппынфӕстаг ӕмбӕлон уагмӕ ӕркодтой. Ныр ардӕм улӕфынмӕ ӕрбацӕуынц ӕнӕхъӕн бинонтӕй дӕр. Мӕ внучка там вӕййынч, изӕры сӕр кӕны, нал изӕр дӕр фӕбадынч, ластой нын тренажертӕ. Нӕ зӕрӕдтӕ дӕр изӕры ссӕуынч, 80 лет кӕлсӕм, уыдон дӕр сӕуӕнгтӕ фӕивӕзынч. Тынг дзӕбӕх у, сарӕзтой йӕ уартӕ зыкъыхай кусджытӕ йӕ иууылдӕр фӕчарӕзтой нӕ концерт. Поставили нам прекрасный набор тренажеров, куда, кӕдӕм ӕрбацӕуӕм, райсомӕй дӕр, изӕрӕй до поздней ночи здесь взрослые люди фӕскуыст ӕрбацӕуынц. Доны нам ӕрбахты, что очень хорошо. Попить можно всегда. Мы сюда приходим, в наш парк, именно отдохнуть. Все это совместно усилиями наших прекрасных руководителей ЖКХ и главы администрации, ну и рабочих, соответственно. Сӕ сӕраппонд бирӕ. Парчы спортивон тренажертӕ нӕ уыд, афтӕмӕй та Къуайсайы фӕсивӕд уарзынц спортӕй архайын. Уыдон бузныджы ныхӕстӕ загътой Дзауы районы администрацийы къухдариуӕгадӕн. Лӕппутимӕ ӕрбатымбыл вӕййӕм ӕмӕ райсӕм тренировкӕ кӕнынмӕ. Раздӕр нын ахӕм уавӕртӕ нӕ уыдис, мӕ стыр бузныг мӕнӕн кӕй сарӕзтой хорз тренажертӕ. Тынг хорз арӕзт сты. Ӕз алы дӕр бацӕуын ардӕм ме мбӕлттимӕ фӕтренировкӕ кӕнӕм. Бузныг ахӕм цыдӕртӕ нын кӕй сарӕзтой, нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Хуызӕн цыдӕртӕ нӕ уыди раздӕр. Горӕт Къуайсайы администрацийы паддзахадон унитарон куыстуат цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады директор Хуыгаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕрджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бахатыр сты парк хӕрзарӕзт скӕныны фӕдыл. Фӕлӕ финансон фӕрӕзты цухдзинады фӕстиуӕгӕн куыстытӕ фӕфӕстӕдӕр сты. Ацы ран адӕм уже сӕ рӕстӕг ӕрвитынц ӕмӕ сӕхи ирхӕфсынц, тренажертыл дӕр заниматься кӕнынц. Мӕ афтӕмӕй сӕ рӕстӕг ӕрвитынц. Мӕнӕ ма освещение хъуамӕ сӕвӕрӕм тренажерты цур. Ӕмӕ парк бафснайын хъӕуы, нӕ куыстыты фӕстӕмӕ уборка скӕндзыстӕм. Парчы сыгъдӕгдзинад ӕмӕ фӕтк бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ сӕ хъус хъуамӕ дарой Къуайсайы цӕрджытӕ сӕхӕдӕг. Районы администрацийы ныфс куыд бавӕрдтой, уымӕ гӕсгӕ Къуайсайы хӕрзарӕзтады фӕдыл куыст адарддӕр ӕрцӕудзӕн фидӕн азы дӕр. Кокойты Анжела, Коцты Аидӕ, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. 100 азы размӕ ирон адӕм бавзӕрстой бирӕ зындзинӕдтӕ. Гуырдзиаг дыкъахон сырдты къухӕй фӕмардысты мингай адӕм. Сӕ рухс номыл Национ музейы уагъд ӕрцыд мысӕн изӕр. Уый уыд нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ дӕр. Республикӕйы Национ музейы ӕрымысыдысты 100 азы размӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ. 1990 азы Хуссар Ирыстоны адӕмы геноцид. Мысӕн изӕр уагъд ӕрцыд геноциды хайады, кӕцы гом ӕрцыд ӕрӕджы. Мадзалы организатор Бекъойты Майя изӕрмӕ ӕрбахуыдта гуырдзиаг меньшевикты къухтӕй фыдмитӕ чи бавзӕрста, уыдон хиуӕтты. Бекъойты Майя радзырдта йӕ дадайы фыд Бекъойты Христофоры мысинӕгты фӕдыл, кӕцы стыр ӕфхӕрд баййӕфта Гуырдзыстоны хицауады ӕрдыгӕй. Мӕ хосы азты уыдон дӕр фӕнд лыгъдысты, кӕнӕ ӕртхъирӕн кодтой, сыгътой мӕ фӕнд кодтой, фӕндарастысты. Ер мӕ фыды фыд куыд дзырдта, гыццыл дам уыдтӕн, мӕ дам нӕ фӕсте гуырдзы куы рассырдтой. Уӕд сӕ фос байстой, фӕлӕ дам нӕм никӕмӕ февнӕлдтой. Удзиан сыл не рцыдис. Махмӕ ис Гуырдзыстоны фыдмиты фӕдыл бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Бахъахъхъӕд ӕрцыдысты историон бӕлвырдгӕнӕнтӕ, азфыссынад, документтӕ, куыд хицӕн паддзахадон, афтӕ уӕды цаутӕн ӕвдисӕнтӕ ӕмӕ хайадисджыты сӕрмагонд архивты дӕр. Адӕмы геноцид у стыр хъӕдгом, кӕцы нӕ гас кӕны рӕстӕджы цыдимӕ дӕр, банысан кодта национ музейы директор Зассеты Мираб. Он обозначен именно той трагической датой, которая, конечно же, сыграла архиважную роль в нашей истории. В каком бы ракурсе эта история, эта ситуация не рассматривалась, это большущая трагедия. Это огромная незаживающая рана на теле нашего народа и в нашей истории. Трагикон цаутӕ бандӕвтой бирӕ ирон фысджытӕ ӕмӕ поэтты сфӕлдыстадыл. Ныры дуджы фысджытӕ дӕр арӕх ныффыссынц адӕмӕн уӕды уӕззау азты фӕдыл. Ныгӕдтам нӕ хъайтарты еуӕд зын тохы, Куыд цыдис нӕ зӕххыл Гуырдзыстоны бар. Уӕддӕр уый нӕ райсдзӕн йӕхимӕ йӕ азым, Историйы скӕндзӕн йӕ фыдмитӕн аргъ. Дзӕвгар рӕстӕг Кавказы революцион змӕлд куы райдыдта, уӕдӕй фӕстӕмӕ дӕр гуырдзиӕгтӕ архайдтой ирон адӕмы скуынӕг кӕныныл. Фӕлӕ адӕмы ӕхсар ӕмӕ фидар удыгъӕд басӕттын сӕ бон не ссис. Ерын дӕр геноциды димох кӕй баййӕфтам уыцы хӕст, уый дӕр геноцид у. Ууыл дӕр абон куыннӕ сурӕм, мӕнӕ загъта, абон куыннӕ сурӕм, куыннӕ бафидар кӕнӕм, та 100 аз фӕставта Гурдзыстан рувӕджытӕ, мӕ ӕмбиеттӕ, вдисӕнтӕ. Адӕмы хӕлардзинады уӕрӕсейаг университеты аспиранткӕ Гӕджиты Алла бакаст йӕ мад, поэтессӕ Харебаты Юзайы фыст поэмӕ «Сас хидӕй ыскъуыддзаг». Сӕ фыст ӕмдзӕвгӕтӕ бакастысты ӕвзонг поэттӕ Хъотайты Лена, Бекъойты Филипп ӕмӕ Гобозты Роман дӕр. Ирӕттӕм никуы уыдис афтӕ, цӕмӕй ӕнӕгъдау цард кӕной. Тырныдтой хистӕрӕй кӕстӕрмӕ, Хуыцауы раз сыгъдӕг куыд уой. Тыбылты Эльвира Гасситы Арсен, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Куыстуарзаг адӕймагӕн йӕ архайдӕн вӕййы хорз фӕстиуджытӕ. Уый та йӕхи цӕвиттон равдыста фермер Цхуырбаты Лев. Йӕ хъӕуон хӕдзарадимӕ йын базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Цхуырбаты Лев зӕххы куыст кӕны йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ. Къостайы хъӕуы иу сӕ зӕххы фадгуытӕй райстой хъӕзныг тыллӕг. Фӕстӕдӕр Лев кусын райдыдта совхоз агрономӕй, стӕй та бригадирӕй. Уый ӕрымысыд, хъӕуы цӕрджытӕ стырӕй чысылӕй быдырты куыд куыстой, уыцы рӕстӕджытӕ. Райстой-иу хъӕзныг тыллӕг, иу гектарӕй 60 центнеры мӕнӕу. Ныр ӕппӕт дӕр фӕивта. Кӕд архайынц, уӕддӕр сӕ куыд фӕнды, ахӕм хъӕзныг тыллӕг нӕ райсынц. Лев йӕ фырттимӕ арендӕйы райста 40 гектары зӕхх. Куыстӕй нӕ тӕрсӕм, фӕлӕ нын нырма проблемӕтӕ бирӕ ис, радзырдта Лев. Хортӕ ис 100 гектары, 15 гектары та мӕнӕу ӕмӕ 5 гектар та уыдис хостыд. Уыдон бафснайдта мӕнӕ ма у кӕрдинаг. Ерын ӕртӕ сыппӕрӕм бон кӕрдынч мӕнӕ хор, мӕ бон фӕлд кӕнынч. Уымӕн комбони цъӕл кӕны, зӕронд комбони аразынчӕй. Проблемӕтӕ сӕйраджыдӕр баст сты техникӕйы цухдзинадимӕ, бахъӕуы нӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Уый фӕстиуӕгӕн тыллӕджы иу хай ӕнӕфтиаг фӕвӕййы, уыимӕ иумӕ ма техникӕ фехӕлы арӕх ӕмӕ та сӕ ногӕй бахъӕуы ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Абон Левы фырттӕй сӕ иу комбайныл куыста йӕхӕдӕг, уымӕн ӕмӕ механикты не вдӕлд. Дард никӕм нӕ ласӕм, ам бынат ауӕй кӕнӕм. Ӕмӕ стӕй та фӕззӕджы нӕуӕгӕй хуымгӕнӕггаг дӕр цавӕргай бирӕ хъӕуы тракторы ӕмӕ цӕлхӕнӕм тавинаг, Леножы тайнаг уже нал бӕззы, бафӕллади, ӕмӕ кубӕн нарӕг тайнаг ссарай мӕ у тынг зынаргъ. Иууылдӕр нӕхи тыхтӕй, иу сом дӕр никӕмӕй нӕ зонӕм, иууылдӕр нӕхи тыхтӕй. Зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕ, Цхуырбаты бинонтӕн сӕ зӕрды нӕй сӕ архайд ныууадзын, уымӕн ӕмӕ сӕ зӕххы куыст хӕссы ӕхцондзинад. Четкъуты Регина, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлд эфиры.